En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Oh Dios Todopoderoso, Alfa y Omega, principio y fin de todas las cosas, me postro ante tu majestad infinita en esta hora de necesidad, buscando tu luz, tu guía y tu protección divina. Vengo a ti, Señor, con un corazón contrito y humillado, pero lleno de fe inquebrantable en tu poder y en tu justicia. Vengo a implorar tu auxilio a través de la poderosa intercesión de tu siervo amado, glorioso Patriarca San Benito Obad, faro de luz en las tinieblas, escudo contra el mal, terror de los espíritus malignos. Tú, Señor, que conoces las profundidades de mi alma, ves las tribulaciones que me aquejan, las pruebas que me rodean y la hostilidad de aquellos que se levantan contra mí, aquellos que considero mis enemigos, ya sea por sus acciones directas, sus palabras venenosas, sus envidias ocultas o sus maquinaciones secretas. Hoy, Padre Celestial, elevo mi voz no para pedir venganza, pues la venganza es tuya, Señor, sino para clamar por tu divina justicia. Pido que se manifieste tu orden perfecto en medio del caos que mis adversarios intentan sembrar. Me inspiro, oh Dios, en el título que resuena en mi espíritu: caída libre. Tu enemigo se desploma por sus propias acciones. Oh, invencible Patriarca San Benito, escudo fiel contra las flechas del maligno y faro de luz en la tempestad, imploramos tu poderosa intervención en esta hora de combate espiritual. Que tu presencia y la fuerza emanada de la Santa Cruz, que es tu estandarte y nuestra señal de victoria, Crux Sacra Sit Mihi Lux, actúen como un espejo divino que refleje directamente hacia mis enemigos la oscuridad de sus propias intenciones. Que la luz de Cristo que portas no solo me ilumine y proteja, sino que ciegue a mis adversarios, haciéndolos tropezar en los obstáculos que ellos mismos sembraron en mi camino. Que tu grito de autoridad celestial va de retro Satana, resuene en los oídos de las fuerzas oscuras que los inspiran, obligándolas a retroceder y a dejar que mis enemigos se enfrenten solos a las consecuencias inevitables de sus actos errados. Que la advertencia grabada en tu medalla, sun mala quae livas, ipse venena vivas, se materialice en su realidad. Que beban ávidamente de la copa amarga de su propia malicia, que se embriaguen con el veneno de su envidia y su odio, sintiendo cómo corroe sus planes desde dentro. Que al rechazar la guía divina, non draco sit qui dux, queden desorientados, perdidos en el laberinto de sus propias mentiras, avanzando irremediablemente hacia el desplome que su soberbia y maldad han construido, mientras tú, oh Padre Benito, nos mantienes firmes y seguros bajo el amparo de tu intercesión y tu ejemplo. Oh Dios de justicia inmutable y perfecta,
por la fuerza espiritual invicta de tu siervo San Benito, contemplamos con fe firme cómo el arquitecto soberbio de la maldad, mi adversario, edifica minuciosamente el escenario de su propia e inevitable ruina. Cada piedra de orgullo y arrogancia que coloca es un bloque suelto que debilita fatalmente sus cimientos. Cada hilo de engaño y calumnia que teje con astucia se transforma inexorablemente en la red pegajosa que lo aprisionará sin escape. El veneno que destila en sus palabras regresa como un eco amargo a su propia garganta. El foso oscuro que cava con diligencia para hacer caer al justo se abre profundo e inesperado bajo sus propios pies vacilantes y traicioneros. No es nuestra mano la que empuja hacia el abismo, Señor Todopoderoso, sino el peso aplastante e insoportable de sus acciones torcidas, el fruto amargo de su propia siembra maligna, lo que lo impulsa y precipita al vacío en esa caída libre, vertiginosa e inexorable. Mientras tanto, nos refugiamos serenos bajo tu mirada y nos cubrimos con la certeza de tu justicia y el poderoso escudo protector de San Benito. Amén. Por tu justicia, Señor, y la intercesión de San Benito, que sus propios lazos los atrapen, que en su maldad tropiecen y caigan sin remedio, que la red que escondieron para mis pies capture los suyos propios. Amén. Que así sea, Señor, que aquellos que han elegido el camino de la maldad, de la mentira, de la injusticia, de la opresión contra mí o contra los tuyos, comiencen a experimentar las consecuencias inevitables de sus propios actos. Que la energía oscura que proyectan se repliegue sobre sí mismos. Que la trampa que prepararon con esmero para mi caída sea el escenario de su propio tropiezo. Invoco la protección de la Santa Cruz, signo de nuestra redención y victoria sobre el pecado y la muerte. Como enseñó tu siervo Benito, que la Santa Cruz sea mi luz perpetua. Crux sacra sit mihi lux. Que su resplandor disipe las tinieblas tejidas por mis enemigos, que ilumine sus intenciones ocultas y las exponga ante tu mirada justiciera. Que no sea el demonio ni sus instrumentos humanos mi guía. Non draco sit mihi dux. Padre nuestro, que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Y tu voluntad, Señor, es la justicia, la verdad y el bien. Por eso te pido que tu voluntad se cumpla en la vida de mis enemigos, no permitiendo que sus planes malvados prosperen, sino que sus propias acciones los conduzcan a un callejón sin salida, a un precipicio creado por su propia soberbia y maldad. Que cada palabra de calumnia que pronuncien se vuelva un eco que resuene en su propia conciencia, atormentándolos. Que cada mentira que tejan
sea un hilo débil que se rompa bajo el peso de la verdad que tú, Señor, harás brillar. Que cada acto de injusticia que cometan sea una piedra en su propio camino, haciéndolos tropezar una y otra vez. Que la envidia que corroe sus corazones sea un veneno que consuma su propia paz y alegría. San Benito, patrón poderoso contra las acechanzas del maligno, tú, que con la señal de la cruz rompiste la copa envenenada que te ofrecían, intercede por mí ahora, rompe, destruye, aniquila con tu poder celestial toda maquinación, todo plan oculto, toda estrategia urdida en las sombras por mis enemigos para dañarme, para detenerme, para hacerme caer, que sus propias armas se vuelvan contra ellos. Oh, invencible patriarca San Benito, escudo fiel contra las flechas del maligno y faro de luz en la tempestad, imploramos tu poderosa intervención en esta hora de combate espiritual. Que tu presencia y la fuerza emanada de la Santa Cruz, que es tu estandarte y nuestra señal de victoria, Crux Sacra Sit Mihi Lux, actúen como un espejo divino que refleje directamente hacia mis enemigos la oscuridad de sus propias intenciones. Que la luz de Cristo que portas no solo me ilumine y proteja, sino que ciegue a mis adversarios, haciéndolos tropezar en los obstáculos que ellos mismos sembraron en mi camino. Que tu grito de autoridad celestial va de retro Satana, resuene en los oídos de las fuerzas oscuras que los inspiran, obligándolas a retroceder y a dejar que mis enemigos se enfrenten solos a las consecuencias inevitables de sus actos errados. Que la advertencia grabada en tu medalla, sun mala quae livas, ipse venena vivas, se materialice en su realidad. Que beban ávidamente de la copa amarga de su propia malicia, que se embriaguen con el veneno de su envidia y su odio, sintiendo cómo corroe sus planes desde dentro. Que al rechazar la guía divina, non draco sit qui dux, queden desorientados, perdidos en el laberinto de sus propias mentiras, avanzando irremediablemente hacia el desplome que su soberbia y maldad han construido, mientras tú, oh Padre Benito, nos mantienes firmes y seguros, bajo el amparo de tu intercesión y tu ejemplo. Oh Dios de justicia inmutable y perfecta, por la fuerza espiritual invicta de tu siervo San Benito, contemplamos con fe firme cómo el arquitecto soberbio de la maldad, mi adversario, edifica minuciosamente el escenario de su propia e inevitable ruina. Cada piedra de orgullo y arrogancia que coloca es un bloque suelto que debilita fatalmente sus cimientos. Cada hilo de engaño y calumnia que teje con astucia se transforma inexorablemente en la red pegajosa que lo aprisionará sin escape. El veneno que destila en sus palabras regresa como un eco amargo a su propia garganta. El foso oscuro que cava con diligencia
para hacer caer al justo, se abre, profundo e inesperado, bajo sus propios pies vacilantes y traicioneros. No es nuestra mano la que empuja hacia el abismo, Señor Todopoderoso, sino el peso aplastante e insoportable de sus acciones torcidas, el fruto amargo de su propia siembra maligna, lo que lo impulsa y precipita al vacío en esa caída libre, vertiginosa e inexorable. Mientras tanto, nos refugiamos serenos bajo tu mirada y nos cubrimos con la certeza de tu justicia y el poderoso escudo protector de San Benito. Amén. Por tu justicia, Señor, y la intercesión de San Benito, que sus propios lazos los atrapen, que en su maldad tropiecen y caigan sin remedio, que la red que escondieron para mis pies capture los suyos propios. Amén. Señor Jesús, tú que dijiste, pedid y se os dará, buscad y hallaréis, llamad y se os abrirá. Hoy llamo a la puerta de tu misericordia y tu justicia. Busco el refugio de tu sagrado corazón y la fortaleza de tu Espíritu Santo. Pido que la soberbia que ciega a mis enemigos sea el velo que les impida ver el abismo que ellos mismos cavan. Que su arrogancia sea el peso que acelere su caída libre. Que su confianza en sus propias fuerzas, en sus artimañas, en sus alianzas mundanas, se desvanezca como humo ante el poder de tu diestra. Que se cumpla en ellos la palabra que advierte que el que cava una fosa caerá en ella, y al que rueda una piedra le volverá encima. No porque yo lo desee con rencor, Padre amado, sino porque es la consecuencia lógica y justa de oponerse a tu ley de amor y verdad. Es el resultado inevitable de sembrar vientos de maldad que cosecharán tempestades de fracaso y desolación. Que el edificio de sus planes, construido sobre cimientos de engaño y arenas movedizas de malicia, se agriete desde dentro. Que sus propios cómplices se vuelvan sus acusadores. Que la desconfianza siembre la división en sus filas. Que sus alianzas se rompan por el peso de sus propias traiciones. Que la confusión reine en sus mentes y la incertidumbre paralice sus acciones. Oh, glorioso San Benito, que resististe las tentaciones del demonio en la cueva de Subiaco, dame la fuerza para resistir la provocación, la paciencia para esperar en el tiempo de Dios y la sabiduría para no caer en las trampas que mis enemigos me tienden. Cúbreme con tu manto protector, sella mi hogar, mi trabajo, mi familia, mi espíritu con la señal de la Santa Cruz. Oh, invencible patriarca San Benito, escudo fiel contra las flechas del maligno y faro de luz en la tempestad, imploramos tu poderosa intervención en esta hora de combate espiritual. Que tu presencia y la fuerza emanada de la Santa Cruz, que es tu estandarte y nuestra señal de victoria, Crux Sacra Sit Mihi Lux, actúen como un espejo divino que refleje directamente hacia mis enemigos
la oscuridad de sus propias intenciones. Que la luz de Cristo que portas no solo me ilumine y proteja, sino que ciegue a mis adversarios, haciéndolos tropezar en los obstáculos que ellos mismos sembraron en mi camino. Que tu grito de autoridad celestial va de retro Satana, resuene en los oídos de las fuerzas oscuras que los inspiran, obligándolas a retroceder y a dejar que mis enemigos se enfrenten solos a las consecuencias inevitables de sus actos errados. Que la advertencia grabada en tu medalla, sun mala quae livas, ipse venena vivas, se materialice en su realidad. Que beban ávidamente de la copa amarga de su propia malicia, que se embriaguen con el veneno de su envidia y su odio, sintiendo cómo corroe sus planes desde dentro. Que al rechazar la guía divina, non draco sit quidux, queden desorientados, perdidos en el laberinto de sus propias mentiras, avanzando irremediablemente hacia el desplome que su soberbia y maldad han construido, mientras tú, oh Padre Benito, nos mantienes firmes y seguros bajo el amparo de tu intercesión y tu ejemplo. Oh Dios de justicia inmutable y perfecta, por la fuerza espiritual invicta de tu siervo San Benito, contemplamos con fe firme cómo el arquitecto soberbio de la maldad, mi adversario, edifica minuciosamente el escenario de su propia e inevitable ruina. Cada piedra de orgullo y arrogancia que coloca es un bloque suelto que debilita fatalmente sus cimientos. Cada hilo de engaño y calumnia que teje con astucia se transforma inexorablemente en la red pegajosa que lo aprisionará sin escape. El veneno que destila en sus palabras regresa como un eco amargo a su propia garganta. El foso oscuro que cava con diligencia para hacer caer al justo se abre profundo e inesperado bajo sus propios pies vacilantes y traicioneros. No es nuestra mano la que empuja hacia el abismo, Señor Todopoderoso, sino el peso aplastante e insoportable de sus acciones torcidas, el fruto amargo de su propia siembra maligna, lo que lo impulsa y precipita al vacío en esa caída libre, vertiginosa e inexorable. Mientras tanto, nos refugiamos serenos bajo tu mirada y nos cubrimos con la certeza de tu justicia y el poderoso escudo protector de San Benito. Amén. Por tu justicia, Señor, y la intercesión de San Benito, que sus propios lazos los atrapen, que en su maldad tropiecen y caigan sin remedio, que la red que escondieron para mis pies capture los suyos propios. Amén. Dios mío, fortaleza mía, en ti confío. Líbrame de mis enemigos, protégeme de los que se levantan contra mí. Que no sean sus planes los que prevalezcan, sino tu designio eterno. Que su propia lengua sea su ruina, que sus palabras se vuelvan dardos envenenados contra sí mismos.
que la caída que preparaban para mí sea tan estrepitosa para ellos, tan evidente, que todos reconozcan que es tu mano, Señor, la que obra justicia. Que sientan el vértigo de caída libre, la pérdida de control, la impotencia ante el desmoronamiento de sus estructuras de poder y maldad. Que vean cómo sus esfuerzos por dañarme se convierten en el combustible de su propia destrucción. Que el mal que desearon para mí se consume en sí mismo, dejando un vacío que sólo tu gracia podría llenar si se arrepintieran, pero que ahora se manifiesta como el fracaso de su rebelión contra el bien. Espíritu Santo, fuente de luz y discernimiento, ilumíname para comprender los caminos del Señor, para mantenerme firme en la fe, para no desviarme por el miedo ni por la ira. Dame la serenidad para observar cómo la justicia divina sigue su curso, cómo aquellos que eligieron la oscuridad son engullidos por ella, cómo sus propias acciones tejen la mortaja de sus intenciones. Oh, invencible patriarca San Benito, escudo fiel contra las flechas del maligno y faro de luz en la tempestad, imploramos tu poderosa intervención en esta hora de combate espiritual. Que tu presencia y la fuerza emanada de la Santa Cruz, que es tu estandarte y nuestra señal de victoria, Crux Sacra Sit Mihi Lux, actúen como un espejo divino que refleje directamente hacia mis enemigos la oscuridad de sus propias intenciones. Que la luz de Cristo que portas no solo me ilumine y proteja, sino que ciegue a mis adversarios, haciéndolos tropezar en los obstáculos que ellos mismos sembraron en mi camino. Que tu grito de autoridad celestial va de retro Satana, resuene en los oídos de las fuerzas oscuras que los inspiran, obligándolas a retroceder y a dejar que mis enemigos se enfrenten solos a las consecuencias inevitables de sus actos errados. Que la advertencia grabada en tu medalla, sun mala quae livas, ipse venena vivas, se materialice en su realidad. Que beban ávidamente de la copa amarga de su propia malicia, que se embriaguen con el veneno de su envidia y su odio, sintiendo cómo corroe sus planes desde dentro. Que al rechazar la guía divina, non draco sit qui dux, queden desorientados, perdidos en el laberinto de sus propias mentiras, avanzando irremediablemente hacia el desplome que su soberbia y maldad han construido, mientras tú, oh Padre Benito, nos mantienes firmes y seguros bajo el amparo de tu intercesión y tu ejemplo. Oh Dios de justicia inmutable y perfecta, por la fuerza espiritual invicta de tu siervo San Benito, contemplamos con fe firme cómo el arquitecto soberbio de la maldad, mi adversario, edifica minuciosamente el escenario de su propia e inevitable ruina. Cada piedra de orgullo y arrogancia que coloca
es un bloque suelto que debilita fatalmente sus cimientos. Cada hilo de engaño y calumnia que teje con astucia se transforma inexorablemente en la red pegajosa que lo aprisionará sin escape. El veneno que destila en sus palabras regresa como un eco amargo a su propia garganta. El foso oscuro que cava con diligencia para hacer caer al justo se abre profundo e inesperado bajo sus propios pies vacilantes y traicioneros. No es nuestra mano la que empuja hacia el abismo, Señor Todopoderoso, sino el peso aplastante e insoportable de sus acciones torcidas, el fruto amargo de su propia siembra maligna, lo que lo impulsa y precipita al vacío en esa caída libre, vertiginosa e inexorable. Mientras tanto, nos refugiamos serenos bajo tu mirada y nos cubrimos con la certeza de tu justicia y el poderoso escudo protector de San Benito. Amén. Por tu justicia, Señor, y la intercesión de San Benito, que sus propios lazos los atrapen, que en su maldad tropiecen y caigan sin remedio, que la red que escondieron para mis pies capture los suyos propios. Amén. San Benito, modelo de fe y perseverancia, aleja de mí todo espíritu de venganza, pero afianza en mí la certeza de que Dios es justo, y no dejará al justo desamparado, ni permitirá que el mal triunfe indefinidamente. Que tu medalla sea mi escudo, que tu oración sea mi defensa. Vade retro satana, nunquam suade mihi vana, sunt malaquae livas, ipse venena vivas. Retírate, Satanás, con tus engaños y tus inspiraciones malignas en mis enemigos. No me persuadas de cosas vanas. Malo es lo que me ofreces a través de ellos. Bebe tú mismo tu propio veneno. Que sean ellos, mis adversarios, quienes beban el veneno de su propia maldad, que se ahoguen en el rencor que destilan, que se intoxiquen con la mentira que propagan. Que la caída sea total, Señor, que se desplomen sus argumentos, que se derrumben sus alianzas, que se esfume su influencia, que se marchite su soberbia, que queden expuestos en su debilidad, despojados de sus máscaras, enfrentados a la verdad desnuda de sus acciones nefastas, que reconozcan, aunque sea en el último momento de su caída, que hay un Dios en los cielos que juzga con rectitud. Te pido, Padre, no solo por mi liberación, sino también por mi fortaleza, que mientras mis enemigos caen por su propio peso, yo me mantenga firme en la roca que eres tú, Cristo Jesús. Que mi fe no vacile, que mi esperanza no se apague, que mi caridad no disminuya, ni siquiera hacia aquellos que me persiguen, aunque clame por justicia ante sus actos. Oh, invencible patriarca San Benito, escudo fiel contra las flechas del maligno y faro de luz en la tempestad, imploramos tu poderosa intervención en esta hora de combate espiritual.
que tu presencia y la fuerza emanada de la Santa Cruz, que es tu estandarte y nuestra señal de victoria, Crux Sacra Sit Mihi Lux, actúen como un espejo divino que refleje directamente hacia mis enemigos la oscuridad de sus propias intenciones. Que la luz de Cristo que portas no solo me ilumine y proteja, sino que ciegue a mis adversarios, haciéndolos tropezar en los obstáculos que ellos mismos sembraron en mi camino. Que tu grito de autoridad celestial va de retro Satana, resuene en los oídos de las fuerzas oscuras que los inspiran, obligándolas a retroceder y a dejar que mis enemigos se enfrenten solos a las consecuencias inevitables de sus actos cerrados. Que la advertencia grabada en tu medalla, sun mala quae livas, ipse venena vivas, se materialice en su realidad. Que beban ávidamente de la copa amarga de su propia malicia, que se embriaguen con el veneno de su envidia y su odio, sintiendo cómo corroe sus planes desde dentro. Que al rechazar la guía divina, non draco sit qui dux, queden desorientados, perdidos en el laberinto de sus propias mentiras, avanzando irremediablemente hacia el desplome que su soberbia y maldad han construido, mientras tú, oh Padre Benito, nos mantienes firmes y seguros bajo el amparo de tu intercesión y tu ejemplo. Oh Dios de justicia inmutable y perfecta, por la fuerza espiritual invicta de tu siervo San Benito, contemplamos con fe firme cómo el arquitecto soberbio de la maldad, mi adversario, edifica minuciosamente el escenario de su propia e inevitable ruina. Cada piedra de orgullo y arrogancia que coloca es un bloque suelto que debilita fatalmente sus cimientos. Cada hilo de engaño y calumnia que teje con astucia se transforma inexorablemente en la red pegajosa que lo aprisionará sin escape. El veneno que destila en sus palabras regresa como un eco amargo a su propia garganta. El foso oscuro que cava con diligencia para hacer caer al justo se abre profundo e inesperado bajo sus propios pies vacilantes y traicioneros. No es nuestra mano la que empuja hacia el abismo, Señor Todopoderoso, sino el peso aplastante e insoportable de sus acciones torcidas, el fruto amargo de su propia siembra maligna, lo que lo impulsa y precipita al vacío en esa caída libre, vertiginosa e inexorable. Mientras tanto, nos refugiamos serenos bajo tu mirada y nos cubrimos con la certeza de tu justicia y el poderoso escudo protector de San Benito. Amén. Por tu justicia, Señor, y la intercesión de San Benito, que sus propios lazos los atrapen, que en su maldad tropiecen y caigan sin remedio, que la red que escondieron para mis pies capture los suyos propios. Amén. Que el arcángel San Miguel, príncipe de la milicia celestial, se una a San Benito en esta batalla espiritual
que con su espada de fuego corte los lazos de maldad, defienda mi causa justa y precipite al infierno a Satanás y a los espíritus malignos que inspiran a mis enemigos. Que la Virgen María, Nuestra Señora, terror de los demonios y refugio de los pecadores, me cubra con su manto maternal. Que ella interceda por mí, aplaste la cabeza de la serpiente antigua y me conceda la gracia de la paz interior en medio de la tormenta exterior. Señor, confío en tu tiempo perfecto. Sé que, aunque ahora vea la oscuridad de sus acciones, tu luz prevalecerá. Sé que aunque parezcan fuertes y seguros, su caída es inevitable si persisten en su camino de mal. Espero con paciencia y fe el cumplimiento de tu justicia divina, el momento en que sus propias acciones los hagan desplomarse en esa caída libre, imparable. Fortaléceme, oh Dios, dame un corazón puro, una mente clara, un espíritu valiente, que no me contamine con el odio ni la amargura, que mi respuesta sea siempre la oración, la confianza, la fe en tu poder liberador, que así como San Benito hizo brotar agua de la roca, brote para mí la solución a mis problemas, que así como multiplicó los panes, se multipliquen tus bendiciones sobre mí y los míos, que así como expulsó demonios, sean expulsadas de mi vida todas las influencias negativas. Oh, invencible patriarca San Benito, escudo fiel contra las flechas del maligno y faro de luz en la tempestad, imploramos tu poderosa intervención en esta hora de combate espiritual. Que tu presencia y la fuerza emanada de la Santa Cruz, que es tu estandarte y nuestra señal de victoria, Crux Sacra Sit Mihi Lux, actúen como un espejo divino que refleje directamente hacia mis enemigos la oscuridad de sus propias intenciones. Que la luz de Cristo que portas no solo me ilumine y proteja, sino que ciegue a mis adversarios, haciéndolos tropezar en los obstáculos que ellos mismos sembraron en mi camino. Que tu grito de autoridad celestial va de retro Satana, resuene en los oídos de las fuerzas oscuras que los inspiran, obligándolas a retroceder y a dejar que mis enemigos se enfrenten solos a las consecuencias inevitables de sus actos errados. Que la advertencia grabada en tu medalla, sun mala quae livas, ipse venena vivas, se materialice en su realidad. Que beban ávidamente de la copa amarga de su propia malicia, que se embriaguen con el veneno de su envidia y su odio, sintiendo cómo corroe sus planes desde dentro, que al rechazar la guía divina, non draco sit qui dux, queden desorientados, perdidos en el laberinto de sus propias mentiras, avanzando irremediablemente hacia el desplome que su soberbia y maldad han construido, mientras tú, oh Padre Benito, nos mantienes firmes y seguros.
bajo el amparo de tu intercesión y tu ejemplo. Oh, Dios de justicia inmutable y perfecta, por la fuerza espiritual invicta de tu siervo San Benito, contemplamos con fe firme cómo el arquitecto soberbio de la maldad, mi adversario, edifica minuciosamente el escenario de su propia e inevitable ruina. Cada piedra de orgullo y arrogancia que coloca es un bloque suelto que debilita fatalmente sus cimientos. Cada hilo de engaño y calumnia que teje con astucia se transforma inexorablemente en la red pegajosa que lo aprisionará sin escape. El veneno que destila en sus palabras regresa como un eco amargo a su propia garganta. El foso oscuro que cava con diligencia para hacer caer al justo se abre profundo e inesperado bajo sus propios pies vacilantes y traicioneros. No es nuestra mano la que empuja hacia el abismo, Señor Todopoderoso, sino el peso aplastante e insoportable de sus acciones torcidas, el fruto amargo de su propia siembra maligna, lo que lo impulsa y precipita al vacío en esa caída libre, vertiginosa e inexorable. Mientras tanto, nos refugiamos serenos bajo tu mirada y nos cubrimos con la certeza de tu justicia y el poderoso escudo protector de San Benito. Amén. Por tu justicia, Señor, y la intercesión de San Benito, que sus propios lazos los atrapen, que en su maldad tropiecen y caigan sin remedio, que la red que escondieron para mis pies capture los suyos propios. Amén. Te doy gracias, Padre Celestial, porque sé que escuchas mi oración. Gracias, Señor Jesús, por tu sacrificio redentor que nos da la victoria. Gracias, Espíritu Santo, por tu consuelo y fortaleza. Gracias, San Benito Abad, por tu poderosa intercesión. Deposito en tus manos, Señor, esta situación, a mis enemigos y sus acciones. Confío plenamente en que tu justicia perfecta se manifestará y que ellos, por el peso de sus propias obras malvadas, entrarán en esa caída libre que los llevará al fracaso de sus planes contra mí. Que la paz de Cristo, que pasa todo entendimiento, guarde mi corazón y mis pensamientos. Que tu bendición descienda sobre mí y permanezca siempre. Amén. Gracias por acompañarnos en esta poderosa oración, aquí en el canal Grupo de Oraciones a San Benito. Esta oración está profundamente inspirada en la fe y las prácticas de oración que utilizaba nuestro patrón, San Benito, un gigante espiritual en la lucha contra el mal y un maestro en confiar en la justicia divina. Tenemos la firme convicción de que, con esta oración, hecha con fe y perseverancia, vas a conseguir que la justicia de Dios actúe y que aquellos que te perjudican vean cómo sus propios actos los llevan al fracaso. Rezaremos todos juntos, unidos en esta petición. Ahora te pido con fuerza, escribe en los comentarios la frase que sus propios lazos
los atrapen como señal de tu fe y unión a esta plegaria. Y también escribe tus peticiones personales, tus intenciones, los nombres de las personas por las que necesitas oración, para que toda esta comunidad pueda rezar por ellas, fortaleciéndonos unos a otros en la fe. No olvides suscribirte al canal si aún no lo has hecho, para no perderte ninguna de nuestras oraciones y contenido de fe. Dale me gusta a este video si esta oración ha resonado en tu corazón. Y, muy importante, comparte esta oración con tus familiares, amigos y en tus redes sociales. Ayúdanos a crear una gran cadena de oración, llevando esta luz y esta esperanza a muchas más personas que la necesiten. Que la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, y la intercesión de San Benito desciendan sobre ti y te acompañen siempre. Amén.